avuze kubandwa tubategereza gutahura ko ari ukwambaza Imana bifatiye ku mico n'imigenzo y'abarundi. Kuvuga ko kiranga yari umugore cyangwa yari umugabo naho benshi burimo ko kiranga ntiyagira igitsina. Kiranga uyu munsi yashobora kuba nakubwiye ko baraba abantu atacu atakiri kenshi wo kwagirizwa. Kenshi bakunda mbere no kuraba abavyeyi bakuze baravuga ngo abakecuru bicambyaro wa mukecuru ubona n'ivyisi atamwina w'ivyisi anyifise akuze yabonye vyinshi. Umuntu abandwa yatekerezwa kuba karorero mu kibano. Nico bituma na kiranga uyamajije hari abantu bibaza ko kiranga hari umuntu yakoroka avuye mu ijuru uko oyaye. Kiranga wa mbere yabayeho yazaranye n'umwami wa mbere, yari umuntu yubashe cyane kuko kiranga yarahagarariye ukwemera ku Burundi. Umwami agahagarira intwaro rusange mu gihugu. Imana iri hose, mu bantu, mu biti, mu nyoni, mu mazi. Hariho ibintu bine bikomeye cyane bishobora kutwereka ubuntu bw'Imana. Hari ijambo abakristo bakoresha mu mukama. Umukama yarita umwami kuko bemeza ko umwami akamira abantu bose, abashatse n'abadashatse. Kuko ngira ugerageje kumva ari abantu bavuga ngo urahangamye mwami nyene inka n'imirima. Bisigura ko n'inka zose zari mu gihugu zabariza umwami w'u Burundi. Nta kintu umwami yashobora gukenera ngo akibure. Benshi muramuzi nk'umusesanguzi wijanye n'ivya kahise, benshi muramuzi muri edition yo gusoma, benshi muramuzi muri curi jambo. Uno musi kumaze kubimwazanira mu kiganiro akaranga ko Burundi. Kumbure ikiyago tuge tuyagire hamwe n'ikijanye no kubandwa. Mbega bo hambere abakira babandwa kubera iki? Kuki uwo mugenzo kino gihe wakuweho Burundi? Kuki umukino gihe uwo mugenzo wakigwa nabi n'abana bariya? Mbega uwo muco ntwari mwiza? Kiranga yari umuntu ki yarafise ibyahe bango mu bijanye no kubanzwa. Cyo basaba no kumugumeza inyakira amajwi zanyu ku 1 tuzatumwakira. Bwakeye amahoro neza. Mushaka kwidondora kandi akora twumviriza bici kuri 1 n'abakora twumviriza bici kuri 3 akaburungira bafuma kabunko. Ego me urakoze. Banyitwa Napoleon Shaki ariko nitwa Intore Segihembe. Ndo Murundi abanyakaranga ndo Murundi abandwa. Ego ndumwe mu bakora mu ruganda rw'indamuna bitabo gusoma ni wavuze ico jambo. Nibaza ko ari gikorwa cyari kitoragishinga twamaze ko igihe c'amezi 2 ngira tuzoronka kanya ko kubyaga ko ku buryo bwimbitse rwa ruganda canke ryari sekeza rigamije kugerageza gucura amajambo mashasha abarundi bakenera ariko adasanzwe hari mu rurimi rw'ikirundi tuyabona mu zindi ndimi. Yazana navuganye n'abamenyesha makuru ba IREBE bitari bikenera bishikirije. Ego duhira kuri ico cacu ijambo kumbure nakitayemo abarundi benshi barakunda gukoresha ijambo ati ngo ikirundi kirakinyi ko hari amajambo amwe usanga utoronka kumenya yavuga mu kirundi. Kumbure abagira amahirwe gushika muri ico jambo barabona ko bishoboka. Ego me urakoze. Ikirundi ni ururimi rw'abarundi. Kandi rero nibaza ko ikirundi shobora kuvuga nti ururimi ikirundi si ururimi rukene kuba rukeneye, ariko ni ururimi rukenewe kubarumenye. Uyu munsi rero biragoye ko tuvuga ko ari ururimi rukenye mu gihe n'amajambo asanzwe hari mu kirundi tudashobora kuyakoresha yose, tudashobora kuyumva yose, tudashobora kuyatahura yose. Bityo rero igihe ururimi ruhaye umwanya muri wewe, igihe ururimi ruhaye agaciro muri wewe, biroroha ko ruja kuba ikindi kuko twovuga ko ari ikindi kuko ushobora kuba ururatira abandi. Kandi rero ururimi tuvuze ko ari ururimi rukene ari nk'umurundi bivuze novuga ko ari ukwisibiza inyuma cyane kuko ururimi rw'ikirundi si byusa dukoresha mu kuvuga si bitumva. Harimo ibivy'imico n'imigenzo, imigigwa n'imiziro, akabamwo indero y'umuntu kuva kivuka gushika kumbure yitavye Imana. Urumva
uri kuravuga ko ikirundi ari ururimi rukenye ntaho bitaniye no kuvuga ko igihugu cy'u Burundi ari igihugu kitikwije gifite ibyo kibuze mu ntunganyo yacu, kuko intunganyo y'ubuzima bw'umurundi kuva kivuka gushika yitaba Imana tubisanga byose mu rurimi rw'ikirundi. Urumva rero twarabiravye n'ivyo ururimi ni ikintu gikura kigasaza cyangwa kikanapfa iyo kitabungabunzwe. Niho rero havuye iciyumviro cyo kuvuga dufate iya mbere tuyifatanye n'abandi bantu twari twavuze twarafatanije n'ikimenyesha makuru Imbere magazine, turafashanya ni Samirizi Kazoza FM kandi tugatumira n'abandi imiryango yari yuguruye ngira kumbure ku ncuri gira kabiri, kuko nisekeza twagize ngaruka mwaka isekeza ngaruka mwaka aho umuntu azokwama araba mbega by'ukuri ni kiye kintu nokora uno munsi kugira nteze imbere ururimi rw'ikirundi. Nibaza ko tuzofata kanya tuyage n'abamenyesha makuru bagenzi bacu kugira dushobore gufashanya gutahura ayo majambo, kuko hariho ubufatanye bikorwa n'urwego shingwa ndimi mu Burundi Akademi Rundi barazi igikorwa twarimo, baraturunkiye abahinga mu by'indimi, bityo badibo bazoheza bafata umwanya wo kwemeza niba amajambo twacuze muri cyo bijambo uno munsi yose ashika ku 70 mu bisata bitandukanye, amajambo 70 kuko twatanguriye mu gisata cy'ivy'ubutunzi, turaja mu vy'amagara y'abantu, turaja mu vy'ubutungane, turaja mu vy'indero, turaja mu vy'ubuhinga bwo kumenyesha makuru, turaja mu vy'uburimyi n'ubworozi. Byose hamwe turashobora gutororokana amajambo 70 atarasanzwe ahari cyangwa atahurizo ko na benshi turavuga tuti kwira abantu barimenyereye, reka tugerageze niba ari cyo tuza turakoresha kugira abantu dushobore gutahura ibintu kumwe. Nibaza ko rero urwego shingwa kirundi nigwamara gufata ingingo, nibaza ko mu vyegeranyo tuzotanga by'ibikorwa vyabaye tuzobashikiriza amajambo yacuzwe, bamaze gufata ingingo rero bakemeza ko ayo majambo yacuzwe muri cyo jambo aje mu rurimi rw'ikirundi vyemejwe, bikazoba akaryo keza kandi n'ikintu umuntu wese azokwishimira. Ndarikira kumure ntera kamu n'abarundi bose ko ku ncuro iza mu mwaka uza, kuko tubigira muci niho usanga abantu bo mu ngero zose baba bafite akanya, niba barabanyeshure bari mu buruhuko bashobora kuza gucura ijambo nabo bazogira ico bivuga bati twaragize uruhara mu guteza imbere ururimi rwacu rw'ikirundi. Nivyo nibaza rero ko mu mwaka uza hoho tuzoraba uko ibinyamakuru tuba turi benshi cyane, kuko uno munsi turi ku Samirizi hari abantu benshi batumvise curi jambo kumbure, ariko uno munsi bayumviye ku Samirizi rero ko ari kiraro gihuza abantu benshi bafise ihangiro rimwe. Nibaza ko ari kimwe kizodufasha kumbure mu mwakuza. Murakoze cyane. Intore gihembe n'umutsumi wacu aho twako tureka kubijanye na curi jambo kumbure mu mwakuza bazo sidukana niyo mu kwitabira ico gikorwa nyezina. Itwizera yuko nayo majambo yacuzwe agira ko 70 arenga, nimba mara kwiyemeza muri Akademi Rundi tutohiza tuyasangizwe hama byo bavyiza mu gihe abarundi n'abarundi kazi tubakora twumviriza tuyakurikije tukayavuga ntitugume tuvuga muri ya mvugo ati kirundi ni gikene. Murumva ko muri curi jambo badushoboye kuducurira amajambo akomeye cyane kumbure no mu bisata bigiye bitandukanye. Muvuze ko mu gisata c'ikiganga mwacuruze amajambo byarangiye cyane, kuko nico hari yaba abantu bavuga nti amajambo usanga umenga ari technique muri ico gisata kumwe mu kirundi nimwe yaronka, ariko ko bamwara yose ni vyiza. Kumbure tubwirwa ko mu gihugu gisahira mu kiyago nyezina 10 munsi abaho hambere barabandwa, ucidondora ukicinjira mu kiganiro wavuze ati umurundi abandwa. Abenshi bariko bararuka canke bavutse kuno mu nzo w'amadini navuga ni yazanwe n'abakavantara abamisiyonari, kubandwa barabibafuse mu mutwe, kubandwa babereka iyindi shusho. Mbega abarundi baho hambere babandwa kubera iki? Igiki cyabatera kubandwa? Arakoze cyane Yves, nibaza ko ubwambere tutangurira ku kubandwa nyezi. Mbega kubandwa ni iki? Mu majambo make umuntu avuze kubandwa tubategereza gutahura ko ari ukwambaza Imana bifatiye ku mico n'imigenzo y'abarundi. Kuko uyu munsi uravye ukwemera kw'abantu, umuntu yemera afatiye ku vyabona, agaciro aha ivyabona,
inguvu abona mu bimukikije canke mu mukikuje kuko Imana iri hose mu bantu mu biti mu nyoni mu mazi hariho ibintu bine bikomeye cyane bishobora kutwereka ubuntu bw'Imana. Uyu munsi twovuga nk'amazi umuriro umwuka n'isi ubwayo ivyo bintu byose bigiye hamwe nivyo bishobora kwerekana Imana mu bidukikije ivyo navyo no mu muntu birimo kuko ivyo bintu bine tubivuze iyo turiko turavuga isi ntitwishimira cyane kubera ivyo duhaye ariko dushima kuvyo tubikiye. Ubuzima tubaho ngaha ku isi ni buto kurusha ubuzima tuzobaho twabaye imizimu. Ni ukuvuga iyo umuzima avuyemo umwuka acika umuzimu. Imana rero mu Burundi bari bafise uko bayambaza, mu kuyambaza rero naho barabandwa. Mvuze kwambaza rero sinovuga ngo gusenga kuko gusenga no gusega umwanya muremure usaba ariko Imana yumva nibaza kuturinda kugumuyibutsa cyane umwanya wose yotegereje kuba yatahuye by'ukuri ivyo rimwe. Aho mbere rero hariho ibintu nyamukuru bituma abantu babandwa. Ubwa mbere hariho urubi ushobora kuba ari nk'ikiza rusangi ibintu vyateye ahantu bakavuga bati iki kibazo reka tucicarire turaba ukuntu twosaba Imana igikure mu kibano. Hakaba no gushima mbega umuntu ashima ryari hariho ibintu byinshi ducamwo uno munsi ukabona ikintu kigushikiye gisa n'igitangaro utari biteze ukabona ko woshima. Mu gushima rero navyo ni vyiza navyo ukabifatira umwanya wo kuvuga uti ikicoba. Mvuze rero ko ivyo ku bantu byari bitatu ico cyambere cyashobora kuba ku bantu benshi ya ikintu kitbateye ubwoba canke ikintu bashaka gusaba Imana ariko byarashobora kuba no mu muryango canke bikaba n'umuntu ku giti kiwe agatumira abantu jewe nifuza ko mumfasha kubandika iki kintu. Hakaba rero no kubandwa mu bihe bidasanzwe rero hariho imiziro mu Kirundi nk'iyo umuntu yavyamahasa kuko abarundi bemeza ko Imana irimo batatu itovamwo abana babiri kuvyara ubushuri byari bisanzwe gusumba kuvyara amahasa. Nk'umuntu avyamahasa hari imyigwa myinshi yagirwa mu kwizera ko ivyo bintu bitobandanya mu muryango baraba ukuntu basaba Imana ikabibakingira. Kubandwa rero si ikintu kibi kuko mu kwegerana muhuje inama n'imitima mufise ihangiro rimwe. N'ubu nibaza ko arivyo vyama vyabaye. Abatari bake rero bafashe iryo jambo nk'ububi kuko twebwe turahura n'ibigeragezo bitari bike. Hariho abantu banyita umurodi jewe, hariho abantu bavuga ko bambwira ko nzoja mu muriro ariko umuriro nta kibazo niba nzowujamwo niba urabaho nzowujemwo kubwanje je mbona ata kibazo kuko igikomeye gusumba abandi ni ubuzima tubamwo atana n'umwe tubujije amahoro kuko umuntu abandwa yatekerezwa kuba karorero mu kibano. Nico gituma na Kiranga uyamajije hari abantu bibaza ko Kiranga hari umuntu yakoroka avuye mu ijuru uko oyaye. Kiranga wa mbere yabayeho yazaranye n'umwami wa mbere yari umuntu yubashe cyane kuko Kiranga yarahagarariye ukwemera ku Burundi umwami agahagarira intwaro rusange mu gihugu. Kiranga rero yarashobora kuba ibwami ho hamaho Kiranga kuko ibwami ho babandwa iminsi yose. Nico gituma n'umwami atabandwa kuko bavuga ko umwami asa n'umwana na Kiranga kandi atangora neza imatotorera umuti kuko bemera ko hari jambo abakirisitu bakoresha mu mukama. Umukama yarita umwami kuko bemeza ko umwami akamira abantu bose abashatse n'abadashatse kuko ngira ugerageje kumva ari abantu bavuga ngo urahangamye mwami nyene inka n'imirima bisigura ko n'inka zose zari mu gihugu zabariza umwami w'u Burundi. Nta kintu umwami yashobora gukenera ngo akibure, nta kintu umwami yashobora gushaka kugufasha ngo abure ubufasha, byose yaba birikuriwe. Bityo rero iyo hageze ikiba nk'ico ntiyashobora kubanza ko umwami naco yasaba ntaco yarabutse. Yaba afise inka akagira inshoreke akagira ivyo atwara n'ivyo aganza akagira ivyo atanga n'ivyo asigarana. Bityo rero byaba bigoye ko umwami yobanza. Nico gituma Kiranga yabaho. Kiranga rero yashobora no kutaba ibwami akaba umuntu umwe
yatoranijwe mu kibano kubera ubutore ubwitonzi ubugwaneza mu kibano bakabona batuye umuntu Imana kweri iri muri we uyu muntu ni ntore ntore inivyo dusabira n'Imana yo mwumvira kuko atagira gasenga muco gihe rero niho musanga niba ari kubandwa ko mu miryango muvuga muti turaja kubandwa turi abantu 10 turi abantu 20 ninde aza kutubera kiranga uno munsi baca muri abo muntu mwese muje guhuriza ko nibe vy'uno munsi rero ubona n'umuntu wese abaye amatora umuntu agatsinda dutegerezwa kumwubahiriza kuko hari Imana iba yamuhisemo kuko ibihurije ko na benshi twebwe twemera nk'abarundi ko ari Imana iba yashize na cyane ko turemera ko Imana iri mu bantu abantu rero bashobora kugukorera neza kushikana ishaka y'Imana ivyo byose by'Imana nk'umuntu akashobora kubiguhereza bikagenda neza gusumba uko umuntu yo bavyibaza ikijanye no kubandwa nkuko muje kubivuga n'umuco waho hambere w'abarundi baho hambere ni abarundi baho hambere uvuze ko abarundi baho hambere ndiko ndaza gituma mvuga abarundi baho hambere nuko abarundi bobo bafise ukungene bawufata bakufata nk'amangetingeti abandi bakabibona nkuko bavyivugiye ubwabo bakabibona nk'ababikora nk'abazimiye inzira bobo uraheze ukabivuga kwiki je nibaza ko ari kintu nanditse jo wundi nanditse ahantu twateramiye n'abantu twateramiye bisanzwe kuko zari inyigisho twariko turiko turagerageza kuraba ivy'ubwenge nanditse nti intango yo kuzimuruka mu kumenya iyo uja koko kuko utazi yaje ntazimira biragoye rero kubwira umuntu ko yazimiye utazi iyo ariko araca cyo ncambe iyo umuntu ariko arakubwira ngo warazimiye mbega nazimiye ndiko ndacaye cyo ni kintu umuntu wategereza kuko n'umunsi umuntu mudasangiye urugendo rumwe ntiyarakwiye kukubwira ko wazimiye kuko ntazi ivy'ukuri uri kuraje kandi rero umuntu agaye yavuye akagaye kiyagiye tubishire mu kumuzirikanye ko wewe ni wagaya iyo uvuye uzokwamugayitse yuroye iryo jambo rirakomeye cyane uyu munsi rero hari abarundi batari bake bagaya kwitwa abarundi sivyo muze kugaya kwitwa umurundi nuko hari ikindi kintu barutisha kwitwa umurundi kuko no munsi jewe nizera ko niba ndi hano ndise gihembe igikomeye kuri jewe nuko ndi umurundi suko n'abandi umuhutu umututsi cyangwa umutwa suko n'abandi umukirisu umusiramu mu Yehova ibiki suko n'abandi umunyamugambwe kanaka suko n'umvuka mu ntara iyahe igikomeye gusumba ibindi nuko ndi umurundi nitwana rero kubona ko kuri umurundi bikomeye gusumba ibindi nta kizoba gisigaye muzoba ari ubumwe rero nako cyo tubishira mu bikorwa n'amajambere acaza uyu munsi ibintu bizingamitse abarundi ugambere bizinganise igihugu hari n'ivyo tudashikako nuko titahura ngo tubanze twiyakire vy'ukuri nk'abarundi hama tubeho nk'abarundi kuko no munsi hari intambara twirirwa turabona ziriko ziraba muri Israeli nande na Liban na Israeli bariko baraterana hariho umuntu no munsi kubera yitwa umukirisu adashobora no kwiyumvira intango cyangwa inyenda muvano ya gihugu yoba yatumye intambara ziba wabona ko ubwoko bw'Imana bugeramiwe kubera yitwa Israeli mu gihe abasomye ibitabo bazi Israeli ukuntu yavutse sinzi ivyo sivyo byadukoranije uyu munsi twavangera kure ariko gacu usanga kubera amakuru dufise mbega vy'ukuri uno munsi amakuru dufise nk'abarundi niyo twategerezwa kugira ubumenyi dufise ku gihugu cacu nibwo twategereza kugira kuko uyu munsi ari intwaro mugabe intwaro zamyeho twani dusukuntu twitunganije haramye abashinga ntaye haramye abagabo umwami yegirwa n'abagabo none munsi niko bimeze twe twatunzwe no kubaha none reka ndaguha akaroro gato uno munsi hari ibintu vy'umurengwe biba mu bihugu vy'abarengero ukumva ngo umuntu ngo yashize isoni yubahutse umukuru w'igihugu yamuteye ibirato yagize iki ndetse neza ko hari umurundi yobigira ibambeho ntibikunda turafise ukundi kuntu twebwe tuzi ko dutegereza kubaha umuntu ubwambere rero umaze kumenya ko umuntu umwubaha nk'umuntu niho uzoca urengera ivyo vyose igikomeye gusumba ibindi rero ni uko umuntu aba ari umuntu nimara kumenya rero ko umuntu akomeye gusumba ibindi vyose duca tubaho twigenga ubuntu umuntu igenga ubuntu ntashobora gukorera nabi uyundi sinshobora gukora ikintu cotuma banyumvira nabi sinshobora kubona je norara mpaze nariye kane ku munsi hari yundi muntu araye ubusa ivyo nivyo vyabaye kuko kubandwa ni umugirwa mwiza cyane kuko ushimye nashima uzurabe abanyamadini hari umwanya wo gusangira ku ruhimbi gweranda cyane kubiki biba rimwe
kandi hagenda abantu batoranije muri benshi mugabo urinze ujya kubandwa nagira ndakubwire nakwibira ibanga abantu bakunda gufungura no kunywa wagiye kubandwa kirazira ko imfungurwa zihera kandi kirazira ko ni ibinyobwa bihera abantu muguma mujya kuko twizera ko umuntu wowe uhaze urashobora kuvuga ibintu ukabivugishwa n'agahimbo umuntu ashonje ntabwo utahure canke kavuga ati uyu muntu ariko arampimbirako bityo rero kwarukura abantu no munsi zurabe n'abasangira uno munsi ni mu migwi ibi bintu byose byotuma ducana mu migwi ni byo bibi cyane kandi rero nivyo vyaje biza kuduhindura kuko uyu munsi nivyo abarundi twa dusko twitunganije twarafashanya muri bina biriya umuntu yimutye ahantu abantu baraja kumufasha kubaka hama nawe agategura iyo nzoga yuguruka nzu agakura ubwatsi kugira abantu bamenye ko ubwambe rundi abanza gufata ubwatsi akamenyera abantu bakamenya ko yafasha abantu hama bakazoza kumufasha kubaka nk'akarorero hama agakoranya ababanyi akimenyereza ababanyi ahantu yimukiye ati nanje ndaje munyakire mu muryango akora akarorero gato Jibana umuntu yarashobora kuva ngaha mu gisagara ca Bujumbura akagenda muramvya hehe ico yakora hashitse baramusasira akaryama uno musi no hotel gusa uja kuri hotel naho udafite amahera naho ubwihano nka banki ubitsemo amafaranga atahari barashobora kwanga kuguha indaro wabagiye kuzoba ari hejo bikanga kukwizera kuko ni tugishira imbere ubuntu dushira imbere ibintu uyu muntu azanye iki uyu muntu ninde mbere kagira meki umva ko kubandwa wari umuyigwa udushira hamwe no kujinana n'imitima tukiyumvira kumwe none munsi nibaza ko abantu bahuriye hamwe ku kiyago kimwe atamuntu n'umwe bipfuriza nabi bose bipfuza ineza rusangi navyo nibaza ko tangura nimwe biteye nico bituma none munsi rubona ari abarundi bamwe nanje ndimwo mvuga ni nta kamaro ko kuja mu masengero yo mu Burundi y'amazanano kuko ndabona atakintu kiza batuzaniye gisumba ico cyo dusanganye kuko basanze abarundi atantambara zishaba mugabo abanyamadini baraje intambara zitangura kuba amoko nibo bayatubwiye ko umunsi urasanga umuntu mubwiye ubwoko bitandukanye n'ice akora umuntu mwicarana iminsi yose mu bayobozi mukora ibikorwa bimwe mugabo ntimusangiye ubwoko ivyo rero biranagoye cyane kuko uko aho tugeze umuntu wese arasoma amakuru yahawe amakuru yakiriye rero aba ari mabi cyane kuko aba yaramaze gusesereza umuntu mu mutwe mu byumviro vyiwe bituma nawe ayo makuru ayashikiriza abandi dusabe kumbure Imana idufashe ko kumbure ururunganiro riko ruraza uno munsi ari gusogira kuko ubu hari ibintu biriko biraba ndashima cyane ndabona no mu bagenzi banje twese twafashe ngo turavuga tuti reka ibintu tubihindure gute umwana yakuze yitwa Stallone biragoye kuzombwira ko adakura gwana ntiyabona film ya Sylvester Stallone umwana yakuze yitwa Chuck Norris biragoye ko yumva ko atubaha kubitana imigire nka Bruce Lee yitwa Bruce Lee umwana kinini umupira cyane mu Burundi hamwe no mwitwa ndayishimiye cyane nibazo nkiza azotahura ko ashobora gukina nk'umurundi agatera imbere gusumba aho yaba yitwa Ronaldo canke Messi ni uyu munsi rero aho biriko birananza ni uke turabona n'abantu b'abarundi ushobora gusanga umuntu yitwa nziza yino kuvuga Imana ni nziza Sylvestre agace kugira ko ni nziza ari izina ry'ubupagani Sylvestre ari izina ryiza kubera iki niyo makuru yo turabona amakuru dutanga mbere n'umunsi turiko turayagana abantu nikiye kintu abantu basigarana mbega twonyene turabakarorero keza mu kibano kuko kuvuga ibintu biroroshe tushobora kuja ku mikoro tukuvuga kuva ku wa mbere gushika ku wa gatanu tuvuga ibintu bimeze uko nuko ngaho mu kibano basi hari ikintu na kimwe tugira kugira abantu batubone mu bwa buntu tuvuga bwa buntu twigisha umva rero kubandwa n'umugigwa ushira hamwe abantu ukabashira hamwe kugira bahuze inama n'imitima bashobore kwiyumvirira hamwe ikintu kandi rero bagahuza kuko niba wagiye kubandwa usaba inka hakaba hari umuntu yaje gushima kuvy'Imana yamukoreye yazanye inka iyo nka warayishorera kandi mukire ntiyavuga ko uri mugererwa wiwe niba yakugabiye itongo ntibacuvuga ko uri umuhutu wiwe kubera yakugabiye inka ivyo vyaherera hariya ariko no munsi biragoye ko n'umuntu n'abagabiranira ni bake nubwo hayara kwibutsa cyatabajewe ugeze
yego ikibazo cameza nkagira onye umugigo wo kubandwa watanga kugenda kagirire kuva ryari yego ikibazo ciza cyane urabona umuzo w'abakoroni baje bafihambira kuko urabona baje mu mici itatu bwa mbere haraje abatasi rero baza kuraba by'ukuri uko ibi bihugu bimeze uko byitunganije ndetse barasubira niwabo bavuga bati bajya abantu nta bintu birebire tuzobabwira kuko burya ivyo kwemera basanzwe bemera Imana no kuzogenda umuntu agahindurira mu byo basanzwe bemera ngira warumvise ijambo mu birigire Paul wa kabiri yavuze ati genda mubigishe ntimugende kubigisha Imana genda mubereke ko Imana zaba ahubwo muzifutanganya kuko abarundi fwe dusanzwe dusukwemera nta kwemera abantu batuzaniye uzurabe n'ubukirisu bwakomeye cyane mu bihugu by'ibiyaga binini u Rwanda Tanzania gato Burundi Kongo kubera niho bavuze bati hajya ahantu basanzwe bafite ukwemera kwabo gende mugerageze gufutanya kujya kwemera bafise hama mubagire ukomegwe mushaka niho rero ibintu bitabaye ku neza ubona bwa mbere barakubiswe ibimoko baragirirwa nabi bararaba rero mu Burundi bati mbega mu Burundi iki kintu gikomeye cyane mbona umuntu yovuga gituma abantu bafatana mu nda kubera uku kubandwa kwatuma abantu baje hamwe bakayaga bahuje inama n'imitima ngira ugerageza kuraba abantu baba bambwira ngo icyo kubandwa ni kwije n'ivyakera ibintu byabaye iryo jambo rero nico gituma vyakera si ibintu vyakera kuko n'ibisigarira vyavyo birahari biracari umuntu wese ariko arakurikirana insamirizi IREBE FM umunezero wacu arashobora kwiyumvira mbega jewe mvuka intara yose uvukamo uzosanga ari ahantu afite izina rifite izotabo atari mu gatabo ari mu rutabo atari mu rutabo ni mu gitabo ukaja gusanga abantu bose hariho ni kubera iki nuko ndagira nabwire abantu bavuga igitabo nico basoma bavuga igitabo nico kibanza abantu rero bashobora kuja kwamparizamo Imana mu kubandwa cyashobora kuba igitabo rero cyagutse kuko abantu rero bahuriye ari benshi abantu ibitabo bikuru tuvuga nko mu Mana za mugera hagibona katolika yishikirije uno munsi katolika yishikirije abamissionari bakobita baba katolika bana yarayishikirije urabona no mucamuzo wari yamuza amisugi murore hamwe ari mu bitabo bikuru abaca isengero ya mbere y'ikijinga baca bakubwira abantu munsi y'ibiti twese turazi ko igiti ari kibisi ushobora gutura inzu y'ishwara cyangwa ibyatsi umuriro urarandagata igiti ari kibisi ntigisha umusaraba wawe rero wari ibiti bibisi uno munsi batwemeza ko ari umusaraba w'igitangaza washe gusha kubera amakuru dufise dutegereza kwemera ko ari umusaraba w'igitangaza udashobora gusha naho boturira bakaba vy'ukuri igiti kibisi twese amatwa bibonye igiti kibisi ari kukigica hakaba hari imishwara kitaronse izindi nk'izumye kigifatisha inzu n'ivyatsi turi ivyatsi urumva biraja kurandagata bishi n'ingoga kubera ari igiti kidahiye tubwira ko ari umusaraba urenze igitangaza ivyo mugabo umuntu urumva bimaze kuja mu mutwe umuntu akamenya ko ikintu cabaye ikurire cyo gitangaza niyo ngone habaye urumva rero kubandwa n'ivyo barundi n'ikimenyamenye nababwiye umuntu ariko aradukurikirana nawe wese rabe nawe ndazi urahazi mu gitabo kandi uravye bo bari bamaze kubona rero ko ari bibanza abarundi basanzwe bahuriramo baravuga bati kugira katolika ishinga imizi kugira amadini yose ashinga imizi kuko mwazi ko hatanguye katolika mu Burundi reka bice tugenda hajya ahantu bakunda guhurira tubakuremo ku nguvu tubemeze ko bategereza kugira ibi bintu niho urabona n'umunsi w'umukristo wa mbere yabatijwe ko baciye bamubakira akantu komenya n'ikintu gihambaye ni n'ikibanza cy'iratiro umucankuzo yitwa Boniface Mbihiye urumva rero bamaze kubona ko uwo mugirwa n'igibiri kuko umuganuro uyu munsi turi mu 2024 aho mu Burundi duhuza nuko turi abarundi cyane duhuza nuko turi abarundi mu mvugo ariko mu ngiro babiri habaka ikintu kimwe kiduhuza hari imisi mikuru ikomakomeye umurundi yavuze ati iyi misi mikuru umuntu w'umurundi yoduhuje hatwubwa no kwikukira uko kwikukira rero twarebukiye ngabo dukeneye kwikukira nyako
abantu bazosoma igitabo cyitwa mu gifaransa ni mushobora ni story legacy canke mensonge universel niho ushobora kubonamo ibintu bimwe bavuga itandukaniro hagati ya decolonialisation na decolonialité. Hariho uguharanira kwikukira no guharanira kwikukira nyako. Uyu munsi rero abantu abanyafrika benshi n'abarundi turimo twarikukiye mugabo nta kwikukira nyako twaronse kuko hari ibintu vyabujijwe n'abakoroni vyagumye menga birabujijwe. Mu gihe uno munsi hari umuntu dufate yari yaraje gucura umugore wawe agacika avuga ko abana batazoza barafungura mw'ijoro urise ugarutse ntimushoboka ko abana batajya nta kundi uzoba waberetse. Umuganuro rero wari umunsi mukuru uhuza abarundi bose umwami agatanga imbuto kuri uwo mutsima w'amasaka y'isugi ni ukuvuga amasaka atigeze yonwa n'inyoni n'imwe agatanga umwaka kugira abarundi bashobore gusohora imbuto baje kurima basangire. Umwami rero agatanga umwaka ku rwego rw'igihugu no mu muryango bigashikayo nyine agatanga umwaka ku rwego rw'umuryango bose ugasanga abarundi bose barafite umunsi mukuru bategerezwa kurya bakanywa bakaryoherwa kubera abarundi umwami yaganuye. Uyu munsi sinibaza ko hari umunsi mukuru n'umwe abarundi bidagadura nk'abarundi bose kuko uzosanga n'umunsi mukuru w'abakozi abantu b'imbere duhurira ahantu tugenda kwikura agatuguta twatugutiyeho na se gihembe mutumire mu biganiro nimuzomwibuka ntimuzokwibuka ko hariho uruhare yagize kugira ibiganiro mubeho n'abajya abantu mugenda gukoresha ama interview mwibarabara ibiganiro canke mubaza ibintu biriya ntimuzokwibuka ko bafise uruhara mu vyo bagize muri irebe. Urumva rero cyategereza kuba ikintu umuntu wese yavuga ati mbega jewe uyu munsi ibintu byose ndiko ndagira biza kumarira iki. N'umuganuro rero barabonye ati uyu munsi mukuru uhuza abarundi bose ni umunsi mukuru utuma abarundi bariko barafatana mu nda, ni umunsi mukuru utuma abarundi bitokora ko tubasambura, ni umunsi mukuru utuma abantu bose baja guhura nk'abantu kuko byose baba babishyize ku ruhande bavuga ati byose uno munsi nubiheba mugabo nyiri ikintu conteza imbere. Bityo rero baravuga bati uyu munsi mukuru reka tuwuhagarike. Guhagarika umuganuro rero kwari kwakububasha umwami cane gose barahagarika rero no mu gigo wo kubandwa baravuga bati ibi bintu ni mu bihagarike ntibishobora gukunda ko abantu baguma babandwa mugabo abantu rero baciye batangura kubandwa binyegeje kuko bari bazi ivy'ukuri ko kubandwa bifite ivyo bibazanira, kubandwa bifite ivyo bibafasha, kubandwa bifise ivyo bibafasha kuko ntigisha nabona niwe turi muri bwenge nyabwo ariko yadusigura tubwiye ati jewe sinamenye Imana mu bitito, sinamenye Imana mu katikisimu, yamenye mu migani n'ibitito kuko mu migani n'ibitito barakwereka ico gutinya, ico kubaha, niyo amakatrema nakubwira uzokubaha ishyamba kuko uri kubikiye vyinshi, ubaha ibiti byose byo mu ishyamba, ubaha abantu bose muhura mu buzima na buriya, ico ni icambere. N'umuntu bwiwe hariho ingorane ufise ndiko ndashaka kugerageza muzobona nimwabona nunze ntimuzogire ngo n'ibindi byabaye kuko uno munsi nakubwiye ko isi tuza guhuza n'ivyiduha. Uravye uno munsi rero isohoro ry'umwanda mukuru abantu tubwiranya n'isi kuko isi yakira ibintu byose yahaye umubiri rero ibintu byose uyiha hariya hepfo niyo bija kuruhukira. Hari ikintu cya kabiri yirema y'amazi ivyo biza guca imbere canke mwibi bintu guta umuntu arabifise mugabo kandi turafise uruganda kuri twebwe aha munda uzobe ku mukondo n'umuntu atangiye kuriga ku mukondo yabona kwibara riguye niyo makatire mana kandi akubwira dore nature munda ariyo imuriro birabira kubira haze kuronka ibici imbere n'ibici inyuma n'ivyo umubiri usigarana ariko kandi hariho n'umutima uko wowe tubuze umwuka mu mutima umuntu acahagarara. Ivyo bintu byose rero umaze kuvyegeranya ukamenya ati jewe ibintu mbega Imana muyibona gute mu bantu. Umuntu wese uzomubona mwamwuka ushobora guhema, uzomubona n'ikintu ushobora kwakira n'icyo ushobora kumuha nawe ucana mwamaze gusabana rero mwabaye abantu. Nitubona rero kubana nk'abantu ibintu byose tukabishira ku ruhande nibaza ko kazoba akaryo keza kumwe muri twebwe gutahura ko umuntu akomeye. Urumva umwami yamaze kumwaka ububasha rero
bakavuga ko atamana asubira gutanga imbuto nuko ari umuntu yatanga umunsi mukuru abarundi bose bagashima umwana bari bamanze ubwami nza mu kimwe na 1932 ngano rero nivyo kubandura bihagarika bihagarikwa n'abakatolika ngo ni babere ku bundi buryo bashobora kwamaza mu Imana urumva ibara ryo ryaraguye kuko namwambutse niho yubaka ugwiwe natereza kanyonga mwambutse n'uwo Kamatari nawe yari kurarorera umupira Kamatari yo kurarorera umupira ko bose bari kumuganura mwambutse urumva ivyo yacigira ariko mwambutse yabananiye mu gusa nuko yazi ko bamukora ku muhanga aramusaba ko yobatiza umwami aravuga ati jewe bangora ku ruhanga nd'umwami cyangwa ngo mwambatize ngo mushamu yitajuma ropopo araraba nawe juma ropopo rumajyo ni y'abaswahili ni yaba ni gicara bujuma cyane nitajuma gute cyo rero basi baravuga bati reka ibi bitubireke ngo nkoni iyo byarangiriye kuja yari ihangano ryari rimwe yo kudusambura no kuduhindura ntitwe tukira barundi kuko navuga ko ibyagiye kwihangara igihe bavuze ikwimikwa y'umwami Karoli wa gatandatu navyo gene urabona ko hakuze ibara ryaraguye kuko umwami yimiye kubundi je sinemeza ko abari umwami yatigeze gutanga ariko we yateye kudetase kandi urumva uteye kudeta uhiritse ubwami ubuzanye indi ntwara atari yacanye ngo kuko ubwami urazi ntavyo guhirika ubutegetsi byawe bihari nico tumubona byagiye bizana ingorane munyu murabona ko ari ibintu byari byateguwe uburyo yaciye nawagandagurwa ibintu niya mugabo biravye ukabona mbega no munsi twebwe nk'abarundi ni kubera iki tutosubira ku bantu aho hantu reka tuhagaruke ko tuhashimangire cyane umugirwa wo kubandwa ku basanzwe bawukora muri kino gihe bawubandanyije mu muco bawubandanyije bo bavuga ko iki ko hari undi muco muri aya madini y'abarukirisu cyangwa katolika agiye atandukanye usanga batabaritwayo niyo muco babashira mu muco wa pagani bo bahamagarira bose muri rusange bahamagarira ati ubona ivyo by'amadini bikunaniye wo bandanye mu gihe waranze basogokuru ubwa mbere na mbere ho kwemera kurakomeye cyane gusumba idini kwemera ko gukomeye cyane gusumba idini twategereza gutahura ko icyo wemera nicuba kandi rero ubuzima bwacu bufatiye ku mico twategereza kugira no kwemera gufatiye ku mico kuko kwemera kwacu niko tutazotuma tuyanka kuko n'umunsi nibaza ko niba umuntu yari yiyumvira ko kugira jewe ashikire yenda guca ku bindi muntu ngiye nanje uyu muntu dufitanye ubucuti aba yamaze kunyereka ko hariho imipaka hagati yanje nawe uyu munsi rero nibaza ko kwemera guciye mu yindi mico biragoye ko kuza guhuza n'uburyo ubayeho kuko niba bavuga hari ivyo batubwira twakora mu bugaragwa biragoye ko twakora mu natabugaragwa dufise ariko no batubwira ko twokuba amanzi tukubaha agasumo kuko ari amazi tubona atigera kama kandi atigera nono ni ikintu na kimwe niba batubwira ko twokubaha umuntu wese duhuye tukamubaha ko tumanyisho y'imwe kimubaza ko ukubandanya ko ni gutahura ko ababandwa n'abatabandwa bose ari abantu cyane gose umaze gutahura rero ko umuntu ari umuntu mu Gifaransa niho bavuga ngo la diversité fait l'harmonie numva ubutandukane bw'abantu nibwo ushobora kubaka ibintu kwiyumvira gutandukanye nivyo bishobora kudufasha twebwe kumenya n'abandi bantu bashobora kubaka ibintu bitandukanye mu mwanya muto ngo iyo navyo nta kibazo na kimwe bijya kudutera kuko ikintu umuntu akora kitakubereye kibi simbona n'ingorane yuko cyo kubera intambara ntitubabaze rero nuko hari abantu barabakirisu umunsi ariko turabe nibwo bakirisu bwabo bubaganisha mu gukundana mu kubaha abantu nk'abantu mu kutarenga imico n'imigenzo mu kutarengera karimbundi kuko nibaza ko uno munsi niwatunga urutuku umuntu rumwe ari izindi intoke zine ziba zigusubiye ko umukirisu rero niba umukirisu mu mvugo no mu ngiro usangire n'abandi uhuze n'abandi ubeho kubw'ineza y'abandi kuko ukubaho nyako ari ukubaho kubw'abandi niko jewe ndavyemera kandi n'abatari bake umaze gutahura ko ubuntu aribwo busumba ibindi bintu byose biba vyoroshe ko atakintu na kimwe cotuma utirigana kuri ubwo buntu mu nkundire ndabaza kino kibazo ukubandwa bene guterekera itandukaniro ryaryo riri hari abantu babyitiranya cyane ego
ni ibintu bibiri bitandukanye. Ni ibintu bibiri bitandukanye. Hari umuntu yari yarakimpagije ejo. Sivyo gusa kuko nakubwiye ko kubandwa cyo twacumvise cyane bacumvise. Kubandwa nukwambaza Imana ifatiye ku mico n'imigenzo, kwegerana n'Imana mu bwinshi mu inama n'imitima atakango n'ingono umuntu abayisigiye. Kuko guterekera nuko guha agaciro umuntu atagihari, muko mwibuka ku byiza yakoze wifuza ko iyo byiza byo biragi ku bandi. Nakare abarundi bavuga ko umugabo ari cyo asize cyari cyadize. Ivyo rero biraba kenshi kandi akatolika baterekera iminsi yose. Umunsi mwana ndatwiziza no munsi umwiranda n'umuntu aba yarapfuye. Nta mwiranda baho atapfuye, nta muntu muzima bavuga ko ari umwiranda, kuko umwiranda ukirundi yo nabona nakubwira ko ari umwiranda hari umuntu afite inda yera atari ivy'abandi. Umva nta muntu yokomeza ko umuntu ataragiye ivy'abandi mu gihe ashobora kuzoba igihe cyo umuntu amaze kumara ubwiwe ni abantu bamenya bati uyu muntu yahejeje kuguheza ivyiwe. Urumva rero iyo bavuze ati umwiranda rero n'umutima nawe ubwiwe kuko n'umuntu aba atabagihari. No mu Burundi rero vyaraba akabaho umuntu umwe ko muri yakubera ikitegerezo mu buzima, umuntu umwe afite icyo yagufashije amukavuga uti uyu muntu reka nzoze ndamwibuka avuga guterekera kwiwe kuyu muntu. Ama rero urumva ari n'ivyo mushikanira hono ni igikorwa cyo kwizera ko ivyo mubwira bimushikira kandi yari atuje ashobora kukumviriza akakugwanira akagukinyira. Byashobora rero kuvamo n'intezi kuvuga umuzimu wari mubi. Urashobora kuba ari umuzimu mutawutekeye mu mubirukane, ukaba ari umuzimu muri nawo ukaza kuza kubatera umuduruvayo cyangwa akadurumbanyo mu muryango aho musanzwe muri nawe haraho gutekera kugira uwo muzimu mubirukane. Ibi byose rero ndikunda kubwira urumva kubandwa kwasubira n'amadini byo gusenga bacabona ko kubandwa ari bibi, gusenga navyo byiza. N'ibyo guterekera urabona baravuze ko guterekera ari bibi, mugabo bavuga ko kwambaza beranda bagusabira byo n'ibisanzwe, mugabo navyo ubona jewe mbona ari uburyo bwo guterekera utandukanije. Uno munsi umuntu arakubwira ni ikintu ndacyongereye kukuraguza. Uno munsi umuntu arashira imbere ngo bage abantu baje mu bapfumu no kuraguza no mupfumu niki. Umupfumu n'umuganga mu Kirundi. Ari muganga z'Igiswahili. Uno munsi none ninde muntu atagenda kwibariza. Wamaze kwibariza na rimwe. Ngo ubabara umutwe wumvise usema ukuntu umeze ucugenda kwa docteur kubaza ukuntu umeze. Hari n'indi bakonya wisubirako. Ukuri igikorwa cyo gukora wikoreye urajya kubaza mugabo nsundi muntu bariza uza kwibariza yo bwa consultation n'ugiye muri consultation uza kwibariza mugabo umunsi mu Kirundi umuntu avuze ngo nagiye nakagiye kwibariza yagiye mu bapfumu hego yagiye kwibariza yagiye kuraguza cyangwa nko navuga nagiye kuraguza ndabara mu nda cyangwa kwa muganga hama bakamuti kuko umupfumu cyo akora aragerageza kukumwiza akora icyo bagwaye akaguha umuti wavura icyo gwaye. Sivyo muganga w'uno munsi akora, sivyo abadoktori bakora. Ibi byo kuterekera nivyo no gufata ugaha agaciro umuntu atagihari kugira wari ko icyo gufasha mu buzima bw'uno munsi, sivyo by'aberanda. Kubandwa no kwamaza Imana bifatiye ku mico n'imigenzo uyisaba cyangwa uyishimira, sivyo bakora mu musenga. Kumbura ikintu abantu ko batwumviza nanje ubwanje ndiko natahura neza kwijanye n'umupfumu ko hari abagenda kuraguza bimvira inabi abandi, byo tuvyita ko byari muco. Iki ni ikintu rero gitandukanye. Umupfumu n'umurozi s'abantu bamwe. Umupfumu aravura, umurogizi aravuga. Rero nta mupfumu uzogenda ngo urumva ngo je mushaka kunyicira umuntu. Umupfumu arashobora kuguha urukingo uzomenya ibi bintu ntibijya no kwa muganga baguha amavaccine. Tewe niba ku vaccine niba gutera urucanco hari indwara itazogufata. Umupfumu arashobora kuguha urukingo akakubwira ati jewe niba nyuye umuti nta cyane uzogenda, niba nyuye umuti nta murozi azopfa kukuroga. Ivyo ni bisanzwe. Umurozi rero nawe niba ndikunda kubwira ko n'uno munsi n'amabaganga hari abaganga babi ukora virus ni produit za laboratoire. Iyi migera tubona yirera umuntu muri laboratoire atakandi kazafise ari kurondera ikintu cyo dukora mu buzima bw'umuntu acerondera n'umuti ukivura. Sumurozi none ngako barabikora muri labo ntitumurozi. Nta ruzi rero hari abanyamareba bavuga bati reka cyo muri ibi uyu muntu ndamutere mu bintu no kubivura kenshi umwaro usanga bazi no kubivura kuko ni washobora gukora n'ivyo yagize.
cyangwa se kandi umufumu ashobora kuvura ibintu atazi no kubiroga wavuga ati je rero kare kandi bibi niba bivura je nzocisha ikigo abantu mahera ndabona niriwe ntabo n'abafisi umuntu rero atigenga ubuntu ashira imbere ibintu akora ibintu bibi kugira ngo ibintu atitaye ku magorwa aza guhura n'umuntu bituma no munsi amavirisi ntashobora gukora virisi umuntu akora ibigwanisho y'abatanga muri Zofia yabaye kugira aze kubidanaza muri Afrika wowe ucu vuga bashi bakubwira ati wowe ujya mu hungu n'umuhutu wowe uri mututsi ujya n'umutwa nimurabo kuntu mwakwicana amatata atangure baratera ubwabo gushitwicana wowe cyaca bakora bacaza ko baje kugifasha timwe tuzobaterera ibintu bikorwa ibinini banaka kugira ngo abadandaza rwabo ruteri wivuze neza byo urudandazwa rw'imiti kw'isi niko rwa mbere urudandazwa rw'imiti muze barakora indwara urudandazwa rw'inkora bwa kabiri nivyo byose tubikora hari imiti dukora kijanye n'imiti kavukire nayo nyine imiti kavukire nini ufise indwara urwaye ntutigenda mwijabe genda mwisoko mu kinama bajya abantu ufise ikibazo c'uburwayi babaze babwira uti je niyumva uko hari hajya mu kibazo kubwira uzosanga igufasha gusumba ndabakararo gato musi ndabuze cyane ibiri bariya cyane yaruvera twese tubibona aho biteye mbona musi ari amashirahamwe adandaza ku 300 akabidukira iti rimwe kubera twamaze kubona ko ibintu tugendana imiti dufise ngaha mu kibano hataciri kuko ndagira ngo kubwira munsi hari n'indwara nyinshi tugora kubera ivyo turya wari umuntu cyujya namagi inyingiriye itasiduka ibyo tujya uko ubuzima tubaho nimwe nakubwira ko mu Burundi ubuzima bw'abaho kuva kivuka mushikafe byose byari bitunganijwe bagiye basukura n'akantu kamwe badushiramo kandi kugira uko Giribi ibintu kumuri tutari twiteze twese twiteguriye bityo rero dusanga tutakiri babandi nicyo gituma no munsi hari umuntu hari abantu ega uzokumva bambwira je hari abantu bambwira ko kuvuga ikirundi menga ni kudasirimuka ariko nibisanzwe uko nizina ndimi ntoshobora kuzivuga nazize muziga nkazimenya nibisanzwe mugabo mu gihe rero ko muri no munsi atari byo ndimo bari bisanzwe cyane gose mu nkundire ndabaze kano kabazo hari ibitabo bimwe usangamwo bavuga ati kiranga yari umugore abandi ugasanga bavuga ati kiranga yajava zana ibuha bwibuha abandi bakavuga abindi ugasanga bavuga ati kumwe babivuga ati yaturana umuntu w'intore mu kibano kandi kiranga yarasubirizwa uretse ukavuga kwiki abantu bavuga nabo ko umujanye no kubandwa ari gusenga kiranga mu twiba hari kwambaza nabo baha umuco wahe kumbure dusoze n'ikiyago cacu mu gico muhamagariye abakora twumviriza harimo banavuga ati jana ndaturanije vraiment kubandwa ndakibandanye urakoze cyane kiranga kuvuga ko yazanye n'umwami ni nta nabirimo nta n'ubeshi burimo kuvuga ko kiranga yari umugore cyangwa yari umugabo naho beshi burimo ko kiranga ntiyagira igitsina kiranga uyu munsi yashobora kuba nakubwiye ko baraba abantu atakibi kenshi wo kwagirizwa kenshi bakunda mbere no kuraba abavyeyi bakuze baravuga ngo abakecuru bicambyaro wa mukecuru ubona n'ivyisi atamwina w'ivyisi anyifise akuze yabonye vyinshi atagishushe nkuko nuvuga amaraso ashushe n'uyugwaruka guno munsi avuga ati ibintu uko biba nibibuko ataburyo ashobora kugira mwese ashobora kubafata nk'abana kuko uno munsi twe duhuye n'umutana nk'imyaka 80 twese ntaza kubona ngo ujye murakuze twese avuga naba nimuze shenda bayagire twese ntaza bari kuducira umugani aza kudushira ku rugero rumwe nk'uwo bari kwarayagira umwana wiwe yarashobora kuba umufasoni yarashobora kuba n'umugabo ariko rero akaba yatowe bisunze byanyene nakubwiye no kuraba niba uyu muntu ari umuntu w'imico myiza umuntu ni bimwe ariko ndakubwira ntushobora kubona umuntu n'umunsi bavuga ko ari umurozi mu kibano menga asa n'ubwirira n'abana bariya umuntu wese bashwana uco uvuga ko mugiye kubandwa ayo bakiranga hari umuntu honyine ntushobora guhuza inama n'ibiti
ko guhuza inama n'imitima niho byugariye byose no kwiyumvira mwese ikintu kimwe avuga muti turiko turiyumvira iki uno munsi biragenda gute mugaje usanga ko uno munsi yewe urundi muntu wewe mu bwenge bwiwe yiyumvira inabi je cyangwa yogira iki cyo twese turabizi ushobora gusanga uno munsi yari abantu ibikorwa bimwe ashobora kwangana igikorwa kubera umuntu yagikoze gusa naho ushobora kiza ujya arujya wapi umva rero nukuraba by'ukuri ikintu cyotuma hataza kubamo gutandukana hagati yanyu nico gituma nzurabe n'ivy'amadini barabaye nk'abagikorera kuko uzurabe n'ababasenyeri cyangwa abapatiri barigora bakava mu ntara zose mu makomine yose mugihe ari amadini n'umunsi nk'idini ritangwe je mze ndatanga idini ya Segembe nzoshamenya ko ruremesha wanje niyakura azotigeza kuba pasteur kubera umwana wanje even kubera umugenzi dusanzwe wahuriye mu kiganiro uvuga even uvuga imwenga wacu twana ntara mwenga cyakimenyane ngo utaravye uyu muntu mbega mu kibana abantu munsi kwiki umva rero nta muntu kandi yasenga umuntu kuko abarundi bamwe bemera ko Imana iri hejuru byose kuko barabona ko hari abantu bavuga bati dikubera iki rero bavuga ngo Imana umwami Burundi bavuga Imana kuko Imana yamimanye hejuru ya byose isumba byose ariko bakemeza ko umwami nawe yamye ari hejuru y'Uburundi asumba abantu bose mu Burundi kandi tukemera ko Uburundi bwabayeho kubera umwami yabayeho kuko Uburundi bwabayeho nuvuga kubera umwami abushize hamwe ko bwari urundo bw'ingoma nyinshi z'abami yagwanije araburundanya Burundi bumaze kuba Burundi rero umva Burundi bwabayeho kubera umwami yabayeho hasi cyo yakoze nshiki navuga umwami bwa mbere umwami hama n'u Burundi rero bubayeho nuko n'abarundi babayeho twatekereza kusha dufata rero kuntu kugira tugerageze by'ukuri kubumbatira amahoro ingongere gusamburwa nico gituma umunsi woza abo ashaka kwagura imbibe cyangwa kugabanya imbibe z'u Burundi kumbura yumvira ko dutera Burundi ngo agira icabukurako nimbaza ko abarundi twese twahaguruka ariko kibazo cangira mbega igirwa butewe na Israeli abakirisi bazohaguruka kugwanya Israeli bagwanira Burundi bwabo amadini yaratwatse Burundi rero ntituzoba tukira abantu tubatura abanyisirayeli gusumba kuba abarundi urumva ni mwaye ko ndavuga byayibatse umusaga afise ego tugana ku musozo w'ikiganiro mu dukunde tubakengurukire cyane kumbure sinzi ico nk'agasuni karugimwo sigara tuyanze kuri kijana no kubandwa ku barundi bakibandwa be n'abarundi batatahura ico ikicu kijana no kubandwa kumbure bagiriye ko babitahurirako nico uhamagarira yego urakoze cyane nibaza ko ikintu navuga si ikintu kinaremereye cyane kwari gutahura ko umurundi wese iyo ava kagera yategerezwa gutahura ko kubandwa atari bibi atari kibi byigeze bizanira Burundi uretse gushira abarundi hamwe bakabana mu mahoro n'imituze atawanje wangura bose bifurizanye neza n'iterambere rusange iterambere rama nk'abarundi ikindi kintu naco mvuga reka ababandwa babandwe n'ababandwa bareka basenga basenge ico duhuriza ko cyo bakimwe mu kubana mu mahoro dufise ihangiro rimwe byo guteza imbere igihugu c'abarundi nk'abarundi tuvuze nk'abarundi rero nibaza ko umukirisu nyaweri wa mukirisu yorengeye amacakubiri yose akamenya ko ahuye n'umuyisilamu ari bisanzwe ariko no munsi haragezeho n'abantu abarundi babiri badashobora kurongorana kubera amacakubiri yazamwe n'undi muntu imiryango ikabijamo hagati Jiwe ni urongoro ry'amuntu mudasangiye idini ntiworongorwa nana iryo dini rero ridutandukanya n'abantu dukunda sinibaza ko dini yigisha urukundo idini ritandukanye dushira kuri abantu dukunda sinibaza ko dini ritugisha urukundo ariko idini nyakuri ni wa mutima wawe igihe uzoba uri kurakora ikintu cyacu cyose ubona ko kiguha amahoro kandi ata muntu n'umwe ubujije ayandi mahoro urazoshima ko biriko biragenda uko vyipfuza kandi rero ushishikare no kubana neza n'abantu wibuka ko gikomeye mu buzima ari kuba umuntu ugafata umuntu nk'uyundi kuko atawuze ejo aho bizoherera nuko rero iragi giza twama tubizi ko ariyo twese twavuze ko ugaye wavuye ukagayika iyo ugiye n'ubundi agisubiremo intango rero yo kuzimuruka no kumenya iyo umuntu aja kandi rero nuko kumenya
yaja nivyo bituma umuntu amenye ko yazimiye kuko utazi yaja ntiyonazimira twibuka ko umuntu agaya iyo yavuye agagayika yagiye niwava ngaha mu Burundi ugaye Burundi nta kabuza bazokugaya nawe uzobwiye ko tuzi rero ko niyagigiza ari ryo twese twipfuza iragira ibiri kazura kaboze kandi rero iragigiza rikongera rigategura kazoza numwanya rero novuga ko ubaye muto muri iki kiganiro twari gutosorana rero tudagerageza gutosekazanya uzamenya ko ukuri kumwe cyangwa ari kinyuma cy'ubundi amakuru dufise atari yo tuba dukeneye iminsi yose mu buzima ubandwa si mubi ukubandwa si bibi ariko ukubandwa kugana ku bibi niko ko bari kubi ko rero abantu bose babandwa rero bagiye neza nibaza ko umwe wese yarakeneye gufata umwanya wo kwiga nyako rero ni ukwigana yigana abandi mu vyiza ariko ahunge nibibi nakare rero turazi ko ibiro mu kibano ni kameremere yavuye kukrimana kuri kwakakazana no kabaya kamano twebwe mu vyacu mu bacu nk'abarundi mu Kirundi no Burundi murakoze cyane turabakingurukiye cyane kuba mwitavye ubutumire turabakingurukiye cyane mu byimva mutima ku bintu ngira kamera vyubaka uje gutuyagira kubijanye no kubandwa kumbure wahaye umuco benshi cyane nanje naharunye umuco utandukanye wakivuze neza ivyo nzi ntibiba bihagije gusa rero nahamenyeye byinshi cyane nabandi bakora twumviriza kuri 94.4 bahamenyeye byinshi nizere ko twese no kubahana umwose mu kwemera kwiwe kandi ubandwa bandwe ubusengasenga ivyo yizera ariko tuvuga tuti uwo muco wari mwiza cyane nubwo watawe ndabakingurukira cyane Segihembe reka ndagushimira Yves